King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Magrasya Ama ku kekayu man. Makatipun tamu ngeni keti pasibayu, antimong familia ning Dios, pangidaun taya pu iti kekatamung pamitipun king kapasalamatan king Apung Ginu at kambe na ning panalangin na ning Indung Birhen. Ngening aldo a iti, panalangin tata ring sablang masakit. Pagkalam na sana ning Ginu ing kapaldanan karela, at antimurin ing kapibabatan karing karelang talaingan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Katlung aldo kaybat kanita, mikakasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus, ampon ding alagad na, metung ira naman makipagkasal. Inyang kegisan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babai, bakit kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras." Nganang mekibat Jesus. I ima na sinabi na kanita karing manusilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin, atin anam a tapayan a darapukan king danum a gagamitan king pamanos a kaugalian da ring Judios. Balang tapayan, mikakalaman yang apat anggang anam a tukung a danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." Kitmuan da la man ding danum, alus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumalu kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu ing manibala king bangkete." Dela ra kaya, at tikman na naman niti ing danum, at ita pala, meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum, ila mung bukud makibalu. Inya ring manibala king bangkete, kinaus ne ing lalaking kinasal, at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag na mumuna ing manyaman a alak, at potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na la lage ing alak a maina klase. Dapot ika ngeni, ngeni mu pa lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmula nang waga a depatan nang Jesus. At iti merapat ya karin Cana, Galilea. Karin na lintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la kaya. Kaybat kanita, i Jesus linuslus ya Capernaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na. Dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Mayap a yabak pu kekongan. Pakisabi namu pu karing kasiting tamu, magrasyang abak kekayu. Palakpakan tamu pu ing Ginu Dios. Isip-isipan ku pu na uling pung karing aldo pa, pota mipapadudut kayu, ne pu. Pero lawen-lawen na kayu, at na pu kasala itsura, uling marahil ngening abak a iti, talagang ing kekatamung kapagnasan, yapin itang makisanmetung tamu king Santa Iglesia para kaniting kapiestan a makarikil king kekatang kasalpantayanan, ing pamibakit na ning Nueva Virgen Maria karin king Lourdes. Anya pin ngening abak a iti, marahil, metung ya pung pamikatagun, lalung-lalu na kekatamung mekasimba, e, atyu keni keti, ban king upayang tangalan taya ing makapagmulalang grasya na ning Apung Ginu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itubtub me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain, bang pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang denging mipanganyaya at bayu nang kusang lub tinawan ning bie na, king pamaylasa ampong kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye ini, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Aposento ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king bihung kapanayan ning pangasubling bie. Idala mu la at ding sablang meyaku na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposa, kambe ring nuan a apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Bernardo, ampo ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan ngeni, maus tamu king kekatamung Ibpang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakanulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku pabie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimuri. Yampang tamu ngeni kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngan ngeni, tamu ngan makisulu kaniting dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu keni. Panalangin king Virgen de Lourdes. O kapilan man Virgen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, salbungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawen mu kung mitmung pakalulu, inyang pepakit ka king grotto karin king Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karing payabun mu la ding kekang kasumpan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang kapanamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, bang aduan ing pamamilatan mung O Indu, O Indung kalugud-lugud, palikuanan mu sana ing ipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Pakikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, bang misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Virgen de Lourdes, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, ngening tinggap mi ing maligayang sakramento, pagkalub mu ke sa king pakalulu mu, bang ikami mitutula king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, ampong king pamakiwangis mi kaya, mangaintulud keng maging talasuyu ning iting misteryu ning pangakabus mi, aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi lalu ne, pume tana king